Halo, saya menjawab pertanyaan dari Bunda Siska cantik ya tentang anak Bunda yang selalu kena batuk pilek. Ya, susah sekali memang ya batuk pilek, apalagi dari anak-anak sekolah. Dia sebentar sehat, tertular lagi. Apalagi ya anak yang asma, seringkali asmanya selalu kambuh dan atau memberat bila anak kena batuk pilek. Jadi yang pertama dilakukan adalah pakai masker. Ya, untuk mengurangi resiko kita tertular, karena biasanya penyebab batuk pilek yang menular banyak itu penyebabnya virus. Jadi pakai masker untuk meminimalkan, mengurangi resiko kita tertular batuk pilek tersebut. Yang kedua adalah alternatif lain adalah suntik vaksin influenza. Ada kok sekarang vaksin influenza. Saya juga Bunda, saya adalah ibu dengan 3 orang anak. Jadi nanti si dedek datang dari sekolah bawa batuk pilek, tertularlah kami satu rumah. Kakak lagi datang bawa batuk pilek, tertularlah kami satu rumah. Capek juga. Jadi akhirnya kami memutuskan untuk suntik vaksin influenza. Alhamdulillah selama vaksin ini aman dari tertular batuk pilek ya. Tapi vaksin ini memang berbayar. Vaksinnya ada di fasilitas kesehatan yang menyediakan vaksin.